Jisu gwnang hwnkha khe aro tei doubt kwrwi kha. Pukhri phano bakhlai lai di kwlwi ya tai. Hallelujah. Aboni bagwi no sao Jisu gwnang family o hwnkha khe tamo? Laiphang muri phano hor mwchwngwi mano. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu gwnang nukhungo aro tei kono obab hwnwi kwrwi, aro biyal hwnwi kwrwi, aro dukho hwnwi kwrwi, aro mwnwi laimung, tongthok laimung, khakchang laimung, lob laimung simi se tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Bini samung tamo, bini samung tamo, abono ta naituk lai di. Jisu no tong kwrwi, kwrwi hwnkhe supung di. Aphuru bebak no fill up wngwi thang khlai. Nwng bwrwi na bwla nini samung ama hai hwnwi phone khlai khe, bo tamo wngnai? Dukhu nangjaknai. Borok twma okra twma chwrai, direct jephuru yasi suri phwrwngjago, dukhu nangjago. Correction khlaijagwi manya borok rok. Khlaijaknai bo abono kosi nanai, haphano kisi sala bini thani bo, mane, tongthokya wngmani feelings phainai. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi no Jisu bo sai mano, chubanai rohorna nangnai hwnwi sao. Norok manya ang sai mano, aboni bagwi ang thana nango, ang thang khe sabo phainai hwnwi bo sao. Hallelujah. Jisu samani tongo ble. Ang thang khe norok bagwi chakugo hwnwi sao. Amen. Hallelujah. Ang thang khe norokni bagwi chakugo hwnwi sao. Hallelujah. Tamni hwnba le chwng saisung saisung jeswk phano chaitok di manya. Tini norok suri nai je daily khe yes hwnai. Behani kwlai ya swnani. Ke practical manya. Salsa phano nwng koronai. Hallelujah. O swngchar choba hai norok kosi korornai bo.